pini labangso amei kachephan nang abang ke pam pen ilitum aphrang jong, ilitum asar atum tame penang an alam nangthanlo. Lasi non itip abang ke ilitum, labang ke angton ilitum jati pupe pin pen ilitum kadokave ajati arong asar atum tame nelitum chingvailo je non itip tip abang ke ilitum Niso Terangpi aphan le ilitum pahai lonang. Pahai lonang pusi ilitum chingvailo. Laso kachingvai pen ilitum pini botor memedet pen ajok penang an arong abang ke ilitum kachetongte dokoklo, alanglitum along abang ke gari motor laso kele kasiksak pen masi ilitum ko-an ma amuluk kachetong ning chetong longdetlo. Sitame ilitum kachetong an, pini dak kachetong an abang ke kadokave ta akehoi angselo, leader angselo, anuttin achematha nang. Lasi neli ahin pen nanglitum kadokave nimarli lapen pi aphurun po aphurun atum aphan neli kachiningri kangtung abang ke ilitum adon tin ahem ahum tin kebi kethe pen chenglok sitame Niso Terangpi aphan abang ke ilitum pachini lap nangkok. Lahelo ilitum ahavar, mate ilitum Dhansiri ahavar abang ke ilitum aphan nangkeraiji abang, ilitum aphan nangkepajokji abang pulote Niso Terangpi henlo pu abang ke anuttin adon tin ta ilitum pini pen abang ke dam pen pini labangso amei ingtonkok pen ilitum hem kilo dam tip abang ke chokchelo, ilitum labangso message mate labangso birta abang ke ilitum adon tin sitame ilitum than damvek nangkok. Lapen ke neli kachiningri kangtung abang ke ilitum dak National Party, ilitum khei alam pudamde ta National Party atum ta aphong aphong lo, Congress adin pen ta EM longlunverlo. Non ilitum BJP adin sitame EM longverlo. Seta kachingthur, kachingthur the ke ilitum bangphutin nat chetheklongreplo. Komat arong si tovar mesen ketheklonglo. Komat arong si ring ekdom, lang abang ke ilitum joike pen lang chojun long, chosok long kedo ma labang ke ilitum bangphutin nat chini. Laso apotsi non abang ke ilitum rong asar chendek pule kangvai kailo labang ke ilitum rat pensi ilitum kangvai si non itip tip abang ke alangli ke suta so-arlo, lasi so-arlo akesung akeboi aputhak sitame alangli abang ke pura chini, lapen alangliphan abang ke sining ethe abang ke alangli abang ke kecho panglimji abangpi kalilo. Athe pi pulo ma alangli kecho panglim abangpi kalilo puke. Alang ikunelo. Lapen ke alangli ke sakuri dovoi, boreng avarsai dovoi si rat akesung kachini. Laso ajoine si alangli abang ke voreng anghoi pen sitame tingthan petlo. Te lapen alangli rat aphan, mane rat aphan kachinghon ajoine laso sacrifice abang ke kaprek atum un-unde. Lasi ilitum matha nangne alangli. Lalo, mo, ilitum. Non memorandum sitame ilitum pidunlo, labangso along ilitum kejongdun dolaplo. Non abang ke rong asar atum alongsi ajat a-development sita lepo. Hemso nang, ne rong don ko-an si hemso nang ma. Ne rong kopi akesung si do ma, tovar konat si kenang ma. Ahok lo, ilitum ningkan pho angbong eklem lap un-e. Lasi halabangso abang ke ilitum chepatin sai abang ke chokche. Sitame non kedobom a-EM ko-an ma keklem abang ke baido along abang ke 1% ana chophongdedetji pu abang ke ning ete do. Athe non kedobom a-EM atum abang ke corruption, atum abang ke thang avepin pensi EM keman do. Laso apotsi alangli ke EM achikim, laso aningkan abang ke aso aphan kachiri lapen si damjuilo. Lasi non abang ke ilitum ining biang ilo, labang ke ilitum rat pensi chetoidunlo pusi ilitum alangliphan abang ke adon tin tame ilitum Niso Terangpi a-campaign abang ke pini pen abang ke ilitum arong arong lut nangpo. Lasi nilap de sitame pading oilo, kethanji atum dolang, laso apotsi angji isi ilitum Niso Terangpi aphan pahai nang ma pahai nang pu laso slogan hang pen, nilap de sitame repeat ko lasi kadokave ilitum angji isi hang sinang. Niso Terangpi pahai nang ma. Choi ko inde, lapen si nilap de repeat lo, kardom.